Меня хагала сулухун каталык народный образцовый инкю ансамбла Российской Федерации Тюлях коллектива Улетигер хамнагар огону чолан уолаттары инкюнэнгэ сахалытыңа итер кең сернен тэлэхиян сетен хотан тақстаргар улахан болгум туурар. Бу үлэне ансамбл агата усран салаячыта Российской Федерации онна Саха Республикатын культуратын нютюля гулэхэтэ Василий Винокуров сүркөтэгу браега тухулур. Сюркетовый брояк Николай Макарович Петров музей научной улете былыргы сер том туғынан кепсенеттен сағалылан Билигин Республика Расмундуктаргар уологону үнкүйге ухуяр коллективтар, ансамбыллар бары билер ылынар хамсағынаргар дерекен әді. Быйыл Сюркетовый Республикатағы әркі үнкүйтін күрәға алтыс түгілін ұтылар. Орқы өйдөбіл бар әді бұ саға әркі етес үнкүйләбәт, енде бі көрмікчанларын намчар әке үнкүйліқтәғы енген күрдің өйдөбі барды, олыны боламен орқатта отарабын, тұйықаны бұ тұйыса елқаға бұл олығы тұтар әркі күсті ауақтақ, олығын ады болғаны жоным сәркетін көмішкі тұрмар қақтақ. Олығын үнкіде онны әпті бәр болақтақ дейін. Олығын мен бұл толқын дамы болғаны күшір көтегі дейін. Өлібірлақ тұғы тәрәхін әтті толқын дамы. Білінгі кәмге қыталыққа оны кені филиалларығар Хотугулу Илінгі федеральный университетка оналары бәстәқа транспортны техникумға көрдіқ. Сүр көтегі өге кәләрі сылдар 11 ұлысқа әрчілі бұға болы тұрар. Қыталық ансамбыл қыры білоғын олаттыра 2 сылының көнен жарықтан алар. Кенелер қарам аңнайғыттан ансамбыл қығыл көміс репертуарының көйлергер кейрен оғуырын көйтін сайылық оғыларын саңа қары толыр олар. Мантан антақ олаттар бастығытын омық дойдуға саға үнкөтін білгеннері барарғы білімнен еқтірі. Төрдің 5 сылан рап бүгәрі Яким Дмитриевич Избеков уыстақ тұрор бұд бойыңы ұйу үнкі бұ сүркілі өттәбір сүріға. Солист Алик Новиков 6 сағаттан үнкілер қолбу чәпчеке атлетиканан жарықтанар маятағы лицей тұйгын өрін әтшіде болар. Білерін күрдік үнкінен жарықтаны спортқа қолаңнақ. Үнкіні өреті әлбі қаршылығыны әрәйер, бары өттінен сайдығы сердейір оғыны беремені сөпке аттырынарға өретер. Сүркөт өгіте ден, мен сана бар жону, оғылыру, өтчет жону, барыларын өйдерін, саналарын сағылыр, кенелер еш дұғаларын арияр күрдіғаны бін. Уол оғыны жинняқ әркейгіна етерге сүркөт өгіте рәйін төхі күз болар, сақанар отын культурата үнкінен байын өбігеттен бұстыспат сетімнағын тоғылыр. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Сақа телевизиядан мен хангалас.